Snăn lŏm kơkuh kơ jih jang găp djuai ania pul lĕ ƀing găp khăp iêng kăp dôk đing hmư̆ sang đung asăp dơ̆ng mơ̆ng Dega News msĕ snăn. Snăn ti gŭ anai, kâo čiăng đŏk msĕ si phung ñu pia dŏ mă bruă kơ kơnuk kơna klin, anăn phung dŏ an ninh Yuăn klin msĕ snăn. Ngă sat ƀai kơ drei. Snăn ñu lač ti gŭ anai. Nhân viên an ninh tên là Nguyễn Văn Duy đe dọa dân làng rằng: "Các bạn có biết lý do mình ở đây không?" Khi các tín đồ đạo Đấng Kitô trả lời rằng họ không biết, ông nói: "Bạn không thuộc về một nhà thờ bị trừng phạt." Ơ, ƀuh yơh. Sĕ ngă ñu lač. Kâo tơ anai ñu lač. Ñu dôk blŭ jhat, blŭ ƀai. Di ih thâo krăl mơ̆ hĕ kâo. Ƀiădah sĕ ngă. Ƀuôn sang drei lač. Phung čô anak Aê Diê lač. Hmei amâo thâo ih ôh. Ơ, ƀuh yơh. Sĕ ngă amâo thâo ih ñu lač amâo djŏ anôk msĕ si kơnuk kơna kăm ghă ôh, kơnuk kơna đu ngă ôh hă. Kơnuk kơna amâo brei ih bi kƀĭn ôh ñu lač. Msĕ snăn. Snăn hơtui ñu lŏ lač. Bạn phải thuộc một nhà thờ thuộc chính quyền Hà Nội chấp thuận và bạn chỉ có thể tham dự và thờ của Siu Kim. Ơ, ƀuh yơh. Sĕ ngă, hnă tuč. Ih jing, msĕ si ñu pia, klei đăo Aê Diê ih, kơnuk kơna Hà Nội, Yuăn klin, chấp thuận, ih thuộc dŏ tham dự nhà thờ Siu Kim, snăn kơ kơnuk kơna brei, tơdah dŏ mkăn kơnuk kơna sĕ ngă ñu lač. Anai, nơi bị xử phạt, do đó ngày 25 tháng 12, grăp thŭn, bạn không được, hàng năm, bạn không được cúng. Nếu bạn làm vậy, chúng tôi sẽ bắt bạn vào, tống vào tù. Ơ, ƀuh yơh. Kơ grăp thŭn, ngày 24, ngày 25, ih amâo dưi kkuh mpŭ kơ Aê Diê. Ơ, ƀuh yơh. Ih amâo dưi msĕ si wah lač, ih amâo dưi ñu pia ya dŏ hruê yuôm kăm ƀơ̆ng huă amâo dưi ôh. Či đăo kơ Siu Kim, đăo kơ Hà Nội, đăo kơ Yang Hồ Chí Minh, dưi. Đăo kơ ñu pia kơ Aê Diê, kơ đăo kơ klei ñu pia Yêsu, arăng djiê pơ̆ng ti kyâo bi kal, anak Aê Diê myang, amâo dưi ôh, găp anei jih pul. Snăn drei ƀuh, kơnuk kơna klin, ñu blŭ mdê, ñu ngă mdê, hlăm tŭt pluh sa păn ñu soh jih, ñu lač êngiê klei đăo. Amâo mâo msĕ si kăm ghă sa čô amâodah lu mnuih. Čiăng đăo, amâodah amâo čiăng đăo. Tự do tín ngưỡng, tự do tôn giáo, tự do ngôn luận ñu lač. Ƀiădah ti anai djŏ mơ̆, amâo djŏ ôh. Amâo djŏ ôh. Dah ti Dak Lak sĕ ngă. Đăo kơ ki ban ñu brei. Đăo ƀuôn Ea Khit gơ̆ Tin Lành Đấng Christ, đăo phung msĕ si ƀuôn Kdŭn gơ̆, ƀuôn Čư̆ Rơnia gơ̆, ƀuôn Čuê gơ̆ ñu amâo brei ôh găp anei jih pul. Msĕ snăn. Snăn ñu lŏ lač mơ̆ ti gŭ anai. Các Cơ Đốc nhân người Thượng Đêga sau đó tuyên bố rằng họ sẽ tiếp tục thờ phượng Đức Chúa Trời thật của họ và rằng họ không muốn theo nhà thờ Siu Kim hoặc bất kỳ nhà thờ nào bị chính quyền can thiệp. Drei ƀuh sĕ ngă. Phung djuê ana drei, găp djuê drei. Ñu lač mtam ñu amâo huĭ ôh. Hmei amâo čiăng kkuh mpŭ kơ Siu Kim ôh. Jing ñu mnuih. Hmei hlue msĕ si ti anôk sang Aê Diê hmei pô, hmei kkuh mpŭ kơ Aê Diê hmei pô. Hmei amâo huĭ sa mta mnơ̆ng ôh. Snăn. Mỗi người dân trong làng phải ký cam kết đồng ý với điều này để họ có thể được thả. Tuy nhiên, các Cơ Đốc nhân báo cáo, si ƀuh, si drei ƀuh, ñu brei tŭ ư kơ klei ñu, leh anăn atŭt dŏ msĕ si hlăm hră mơar ñu, brei tŭ ư kơ Siu Kim, snăn kơ ñu srăng msĕ si ñu brei anak yang ƀuôn, anak ƀuôn sang drei, ñu giữ anôk dŏ klei đăo anăn, ñu tha leh, hlei pô ñu mă, drei ƀuh msĕ snăn. Anăn ñu lŏ lač mă sự cố mơ̆ anai. Vào ngày mùng 1 tháng 12 hàng năm, chính quyền Việt Nam đã cấm các buổi cầu nguyện và hành lễ Giáng sinh. Các nhà chức trách đã bắt giữ bốn Cơ Đốc nhân người Thượng Đêga tại văn phòng cảnh sát của họ từ 8 giờ sáng. Những người Cơ Đốc giáo người Thượng Đêga này đến từ làng Buôn Tham, xã Ea Trốc, huyện La Pa, tỉnh Gia Lai và tên họ được liệt kê dưới đây. Drei ƀuh si ngă. Ñu mă, ñu ăl, ñu kăm ghă, msĕ si pă pă čô ayŏng adơi anai, ñu ba tơ văn phòng ñu, ƀuh yơh. Dơ̆ng mơ̆ng 8 mông, ñu mă phung đaŏ pă čô anai. Msĕ ƀuh hlơi anai, sa jing Siu Vi, dua Rơmah Hơduôn, tlâo Siu Pre, pă Rơčăm Nuin. Drơi ƀuh, ñu mă ñu ngă jhat yơh. Arăng găp djuai ah, sĭt ñu iâu. Iâu mơnăm ea, iâu huă asơi dŏ anai dŏ adih đăm nao ôh. Yua yang ngă, ñu hmâo mơneč laih. Ñu hmâo mơneč. Snăn jing laih anŭn. Snăn ñu lŏ laĭ mơ̆ tơgŭ anai. Bốn lực lượng an ninh được xác định là Trung, Đạt, Vành Nay và Phạm Tùng. Trung đã thẩm vấn những người theo đạo Thiên Chúa, một lực lượng an ninh tên là Phạm Tùng. Trung hỏi: "Các bạn có biết lý do mà tất cả các bạn bị triệu tập đến nay không?" Ih ƀuh yơh. Snăn an ninh ñu, phung asâo prăk ñu, phung pôlis, msĕ si kơnuk kơna Yuăn klin Việt Nam. Jih anăn kâo laĭ tơ dlông. Diih thâo mơ̆ hĕ, arăng iâu diih, arăng mời diih, arăng triệu tập diih ñu laĭ. Ih ƀuh yơh. Các cơ đốc nhân trả lời rằng họ không biết tại sao và họ không làm sai, không làm gì sai. Snăn si ngă anak Đêga drơi, phung đaŏ kơ Aê Diê, phung čô anak Aê Diê, hmei amâo thâo ôh, ya klei ih iâu hmei. Hmei amâo tuôm ngă soh sa mta ôh, hmei či kơkuh pơpŭ Aê Diê. Snăn drơi ƀuh, tơgơ̆ wĭt lač. Cán bộ Phạm Tùng Trung trả lời, chính quyền Hà Nội không cho phép bạn thờ tự đức, thờ, tự độc lập. Ƀuh yơh. Snăn ñu laĭ jing msĕ si gốc cộng sản ñu Hà Nội. Ñu trả lời, ñu amâo brơi jing pia thờ phượng Chúa độc lập ôh. Dưới sự giám sát kơ ñu, dưới sự gò bó kơ ñu, kơnah Yuăn laĭ đi thưa về trình. Ñu yơh jing Aê Diê. Ƀơi Aê Diê amâo lŏ jing ôh, drơi ƀuh msĕ snăn. Msĕ si ră anai. Si ngă drơi ƀuh, Nga yơh jing quốc tế, Nga yơh jing hyu blah ala čar rŏng lŏn. Mi amâo hmâo ôh, ƀiădah si ñu srăng jing. Snăn quốc tế ñu hmâo laih, Prăng, Mi, Anh, ƀiădah Nga ñu amâo hmâo ôh. Snăn ñu tĭng kơ cộng sản, ƀiădah ñu čang ngă ayŏng khua, snăn drơi dlăng jih jang drơi. Snăn ñu čang mgao, snăn mơ̆ Yuăn anai. Jing Aê Diê, amâo lŏ jing Aê Diê ôh, ñu jing Aê Diê, nă akâo kơ ñu jing, kơkuh kơ ñu, đaŏ kơ ñu jing, snăn ñu čang, găp anai jơpul. Snăn ñu laĭ Hà Nội amâo chấp thuận ôh. Sau đó, nhân viên an ninh nói với họ rằng vì họ không thuộc một nhà thờ và đăng ký, họ phải hủy bỏ việc thờ phượng cầu nguyện vào ngày 25 tháng 12 hàng năm. Drơi ƀuh si ngă. Phung anai ñu laĭ, amâo djŏ msĕ si phung đaŏ Y-Pul Siu Kim ôh. Ñu phung anai phung đaŏ mkăn ñu laĭ. Snăn jing ñu hủy jih. Ya klei drơi akâo, ya klei drơi kơkuh pơpŭ, ya klei drơi, ñu pia dôk ƀơ̆ng huă, tuôm hŏng ñu, ñu bi rai yơh, msĕ snăn găp anai jơpul. Snăn hlăm tŭt 18, ñu laĭ êngiê, ƀiădah drơi ƀuh tơ anai, amâo hmâo mnơ̆ng êngiê ôh, amâo hmâo mnơ̆ng tŭ ôh, Yuăn klin ngă kơ drơi. Msĕ snei. Snăn ñu lŏ laĭ mơ̆ tơgŭ anai, lực lượng an ninh cũng cảnh báo họ rằng nếu họ tụ tập để thờ phượng hoặc có lễ cầu nguyện Giáng sinh vào ngày hôm đó, chính quyền sẽ bắt chúng và các cơ đốc nhân được thả lúc 11 giờ 30 sáng ngày 24, 25 hă, ñu laĭ, ih ƀuh yơh, tháng 12. Snăn jing kơ jih klei dŏ ngă jhat anăn. Kơnhal tui si ngă, kơnuk kơna klin Việt Nam ñu mă, ñu ngă jhat, ñu amâo brơi drơi kơkuh pơpŭ kơ Aê Diê ôh, ñu amâo brơi klei êngiê klei đaŏ kơ drơi ôh. Kơnhal tui si ngă ñu ngă. Ñu mă krư̆, leh krư̆ ih drao, ñu mă krư̆ ñu čăm ñu biêng, đa đa djiê hlăm sang war, đa đa wĭt hlăm ƀuôn sang drơi djiê. Snăn jing kơ grăp thŭn, msĕ si hră anai hĭn. Kơnuk kơna Yuăn klin Việt Nam ñu soh hŏng kơbŭt čar gŭm leh grăp thŭn, snăn djuai ana drơi. Kơbŭt čar gŭm dôk tui dlăng leh anăn arăng dôk mă bruă hŏng ñu. Anăn arăng bi hdơr kơ hruê 22, mlan 8 kơ grăp thŭn jing hruê msĕ si kâo đŏk ti dlông kơnuih anai. Hruê anăn jing hruê Yuăn klin dôk bi rai djuai ana drơi. Yuăn klin dôk kăm khă drơi đaŏ Aê Diê drơi ƀuh msĕ si tơ anai. Snăn ñu lŏ laĭ ñu tơ anai. Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ nghiêm túc xem xét lại chính sách hiện tại của họ về tình trạng đàn áp tôn giáo của Việt Nam và xem xét đưa Việt Nam trở lại danh sách theo dõi quốc gia cần quan tâm đặc biệt, theo khuyến nghị của Ủy ban Tự do Tôn giáo Quốc tế Hoa Kỳ. Dŏ anai jing djơ̆. Drơi ƀuh si ngă. Ñu đề nghị Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ, ƀuh yơh, xem xét brơi ñu ngă nghiêm túc. Ñu laĭ tui anai anai, Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ nghiêm túc xem xét lại chính sách hiện tại của họ về tình trạng đàn áp tôn giáo của Việt Nam và xem xét đưa Việt Nam trở lại danh sách theo dõi quốc gia cần quan tâm đặc biệt theo khuyến nghị của Ủy ban Tự do Tôn giáo Quốc tế. Ih ƀuh yơh, msĕ si ră anai si ngă. Arăng lač lu blư̆ kơ kơnuk kơna klin Việt Nam. Yua ya ngă, dŏ ngă jhat kơ ană Đêga čư̆ čhiăng drơi. Kăm khă laih anŭn ƀing djai drơi msĕ si Suan mă čĭ kơ Arab Saudi. Ră anai hĭn lŏ čĭ drơi kơ Kur lĕ. Ñu huĭ snăk jih tơlơi anŭn. Snăn ñu trŭn ênoh ñu jing arăng srăng nao CPC. Laih anŭn arăng trŭn ênoh ñu jing trŭn gưl tal tlâo. Msĕ si ti tluôn Khač hŏng Myanmar kơ bơnai jơpul. Msĕ snăn. Snăn jing amâo lŏ điêt ôh tơlơi soh ñu. Snăn ñu lŏ lač mơ̆ tơgŭ anai. Các đại sứ quán liên quan Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ, Ủy ban châu Âu, Liên Hiệp Quốc, Hội Chữ Thập Đỏ và các cơ quan nhân đạo quốc tế khác yêu cầu Việt Nam trả tự do cho tất cả những hàng trăm tù nhân người Thượng Đêga bị giam cầm tại Việt Nam, theo báo cáo của Ủy ban Giám sát Nhân quyền và Tự do Tôn giáo Quốc tế Hoa Kỳ. Drơi ƀuh si ngă. Kơnuk kơna klin Việt Nam, snăn grăp blư̆ grăp thŭn arăng iâu mthưr nanao ñu. Hơdôm čô ñu krư̆, hơdôm čô ñu ngă jhat, si anăn gơ̆ hlơi ƀô̆ lă gơ̆ arăng brơi ñu ba wĭt. Kơnhal tui si ngă. Ñu srăng ñu pia gui kơ jih tơlơi jhat ƀai ñu. Arăng srăng bi klin tơlơi soh ñu. Laih anŭn ñu srăng mă hậu quả, msĕ si kâo lač mơ̆ng kơnuih. Gưl tal tlâo, tơlơi jhat ƀai ñu, ñu dŏ ti tluôn Khač hŏng Myanmar, snăn ră anai hĭn. Ñu amâo dưi lŏ tiếp cận hŏng ngân hàng thế giới ôh. Laih anŭn tơlơi ngă ƀơ̆ng huă ñu hŏng công ty pơprŏng, công ty Mỹ, Anh, Pháp, Đức, Nhật, arăng mdei yơh. Kơyua kơ tơlơi ñu pia, ñu ngă jhat ƀai, ñu ngă êgao hnơ̆ng kơ ană Đêga ala tăp ngư čư̆ čhiăng drơi, ơ gơ̆p jơpul. Msĕ snăn, tơ anai mông jih laih, lŏm jơh mdei, kâo ƀĭ mni lač jăk ti lu, kăm đing hmư̆ sang đung săp lu đêm.